Kardom don marli atum. Pini nanglitum pen kachetong thulong apot neli ning arong lo. Lapen ning teng sampiklo. Lasi kadokave aphanta puthot neli ahin pen kardom chipilo, kardom. To, tangte pini abangke neli kedamtang ahut sitame nanglitum aphan nangthanlo, peklanglo. Sitame puthot ako laso alamsi pachini thunang pu aphansi pini nangtum angno vangthulo, lapen laso alam nangthanji aphansi pini ta bor-ipo. Si pini abangke neli ke lamarjan isi alam sitame neli ke YouTube alongsi bisi upload chot. Konani Facebook, konani kaprek kaprek lapuson along neli upload le YouTube along chot. Lasi neli YouTube aputhak si mate YouTube keklem pen kopusonsi kapangtang thekji ma, kopusonsi angsong karlu dunji ma, halabangso alam aputhaksi pini ta thanpo. To chethanpon philonang. YouTube kapangtangponji aphan pulo tangte kechengsi ke nangli kachepaduk. Chepaduk sip nangji. Ajat ason keklem sitame nangli kachepaduk ke kedo nangkok. Atheke kopine ahormu longji aphan sitame nangli klemkle chepaduk dete nangli halaso ahormu longle. Lasonthotsi YouTube sitame jongsi nangli angsong mane grow padamji mate angsong arlu dunji pulo tangte kachepaduk akenangsotlo. Lasi itum chepaduk nangji, chepaduklo pulo tangte kopuson kachepaduk nangpo. Kachepaduk pulo tangte nangli video ken chepaduk nangkokpo. Along along dam nangkokpo. Kaprek kaprek alam than nangkokpo. Lalo pulo tangte nangli channel aphan isi mepo, arlu ponpo. Hini, klem sip nangji. Klem hoihoi ma sangkok, klem hoihoi ma sangkok. La kali, keklem pulo tangte ingtontedet abang dak kaprek sitame klem sip nangji abangke jutje tik tangte tik abangke nang-ot sip nangpo. Isi alamarjan paklangji, laso alamarjan tangte tik nangli thur voive, dam voive, kaprek kaprek ason matha voive pin pen amutpi klem sip non. Lalo hini abangke. Lalo pulo tangte nangli karlu unpo, channel ingtang-ikpo nangli YouTube channel abang. Kethom, klem ington nangne. Isi akam klemlo, tangte ako abang non nangli klemlo. YouTube along klem, oh, kardom, pini neli lason son nesi ne kedam lapen nangdang nanglangdun tha pu kapaklang amonit si, komantu ne ke kekan si kan rong, kekan paklang thu rong. Komantu ne abangke lam than rong. Komantu ne abangke nani video along pa-upload rong. Hala abang kali. Kangton, mane isi klem hoihoi, isi klem hoihoi. Amat ington kokok ke labang kali. Ahok kekan ta paklang nangji. Kekan paklang oi, kaprek channel ingpun ba. Laso along achok sam kekan ta paklang pon bomnon. Lapen lam le kethan te lam ta than un bomnon. Lapen vlogging selam te vlog ta selam un bomnon. Di lapuson jongsi nangli keklem ingtonte asitin nangli klem ponre, klem ponre te isi bak ke nangliphan arnam mate isi bak atovar nangphan nangklangpo. YouTube channel, labangso a-YouTube a-channel karluji aphan. Lasi klem non, ajat ta klem nangji, sita ington nangne, klem hoihoi nangne, labangso alamsi nangphan than nang ingtunglo. Lapen kejutsi nanglitum pen kachethan nang abang lalo. Ilitum keklem kedam along hedi, ning nangkepabobdun atum kedoveklo. YouTube channel aphan sitame amonit ta thekthe ta lam ta soi ta baret. Point number one, mate isi alamthe lake nangningjedun rekpo. Amonit ta bang kaselam asonthotsi nanglangpo, selam rere hini lata nangpudunpo. Amonit thekthe pin ta alang ke, alang kachini kopilo ma kedo lale, kalili lasonsi klem ta klem pure lata nangpudunpo. Lasi di asitin atame ilitum aphan nangpudunji. Ante nangkepudun pen itum ingtonkok nangpo ma? Itum klemkledet nangpo ma? La kali. Lasi ilitum klem nang dam nang, la kadokave ason an itum ning cheber thip unlo. Lapen itum arju unlo, lapen chepeduk unlo, netum klemsiplo, ingtontedetlo pulo tangte ilitum a-YouTube channel abangke pu-an pen pu-an ingtuipo. Thengpi arong sitame kechengsi ke amu si eji, amu pensi arong nangvangji, arong nangvangsi the the bomsi pu-an theji. Ante hala arong kevang pen kethe ahut kan adu kedoji, sita nangthe chet chet the. Lasi ington nangne, ilitum klem nang, klem ra pen nang, dam ra pen nang, un an kachini ason itum che-share pon bom nang, chethan pon bom nang, ilitum kachinine ason ke, kachini atum along langdun nang, kachini atum along arjudun nang. Karju lapen itum klemdun nang. Lalo putangte itum chiner tharlupo. Si pini nanglitum pen kachethan nangji kedo, seta neli la-an alamthe si nangtum aphan than chotlo. La kadokave nangkarjudun nangkelangdun atum along, nangtum along Arnam ahirjume pidun nang. La-an sose ilitum keklem kedamji aphan, YouTube channel la-an sose karludunji aphan neli hirjume pajirsi pini nanglitum pen kachethan alamthe la-an si ington-iklo. Kardom.